567 ʻo e himi. Kātaki ʻo meʻa kau ʻi. Sīsū kuo hā mai ē, ko e fulosa ni pē, hoku loto kuo toʻoa ʻi ho fakaʻofoʻofa. Pea te u toe lau atu ʻetau kaveinga. Kaveinga lotu he efiafi ni, ke tau kole ki he ʻOtua, ke tau ako ʻia Siope, neongo ʻa e lahi ʻa e mamahi, ka naʻe ʻikai ke holo ai ʻene manako ki he folofola ʻa e ʻOtua. Veesi 2, fotu koe ʻi he langi, fotu koe ʻi māmani. ʻIkai haʻaku sio kehe, hanga kia koe pē. ʻAve ʻeku meʻa lahi, toʻo ʻa e ngaahi tāpuaki. Toe pē ha ʻaona ʻofa, ʻo kovi maʻu kotoa. Veesi fakaʻosi, Sīsū ko hoʻo ʻofa mai, ko hoʻoku ia langi, ʻa e koloa mo e tofiʻa, ko hoku palataisi ia. Tau lotu. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti, mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tāpakua ho huafa ʻEiki, Sātai Sihova, ʻEla ʻEloha. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e efiafi ko eni, ʻoku ʻamautolu ia, koeʻuhi pē ko e ʻAfiona. Mau lotu mo fakafetaʻi, koeʻuhi ko e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻoku ke ʻafio ʻi ho Saione ʻi Moʻunga Heamoni ʻe ʻOtua. Pehē ki he ngaahi loto fale ʻo e ngaahi fāmili ʻo e kāingalotu ʻo Moʻunga Heamoni. Mau fakafetaʻi atu ai ki he ʻAfiona. Tamai Māfimafi, mau lotu mo tautapa ki he ʻAfiona. Kapau Tamai ʻoku fakamolemoleʻi kimautolu mei he ngaahi tōnounou, mau siʻaki ʻa e ngaahi meʻa naʻe totonu ke mau fai, ke mau fai ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻe ʻOtua ʻoku ʻikai totonu ke mau fai. ʻE ʻOtua, mau vete atu ki he ʻAfiona ʻemau ngaahi tōnounou hono kotoa pē, tatau pē ʻi he lea, kae pehē ki he ngāue, kae ʻumaʻā e ngaahi fakakaukau ʻe ʻOtua. ʻEmau moʻui ʻafungi, ʻemau loto meheka ʻe ʻOtua, pea ʻikai ngata ai, naʻe ʻikai ke mau ongona ʻa e ngaahi tangi pea mo e ngaahi ui ʻe ʻOtua ʻoku taau ke mau tokoni kiate kinautolu. ʻIkai ke mau ʻoange e tāpuaki kiate kinautolu. Finangalo ʻe ʻOtua ke fai homau tāpuekina. ʻIkai ngata ai ʻe ʻOtua, ʻikai lava ke mau fakamolemoleʻi ʻa kinautolu ʻoku tonu ke mau fakamolemoleʻi. Ka mau vete atu ki he ʻAfiona ʻemau ngaahi tōnounou hono kotoa pē. Tamai Māfimafi, mau lotu mo kole ki he ʻAfiona. Tuku mai muʻa ho taʻataʻa ke ne fufū kimautolu. Pea te mau ʻuhinga ange ʻi he sino. ʻIo, ko e tuha ʻemau ngaahi angahala ʻe ʻOtua, pea mo e kinohaʻa ʻoku mau ʻi ai, ʻa e vanu ʻi he mamaʻo, ʻe ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo fakafeʻātungiaʻi ʻa ʻemau lotu ʻi he ʻAfiona. Ko e tuha pē pea mo ha ʻOtua lahi mo mafimafi mo ʻofa ʻo hangē ko e ʻAfiona. Ke ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu ʻe ʻOtua ʻa hoʻo kelesi. Lava ai ke fakafoki kimautolu ki he tuʻunga totonu ʻoku mau ʻi ai, taau pea mo e fānau ʻa e ʻAfiona. ʻOtua mafimafi, mau lotu mo tautapa atu ki he ʻAfiona. Tali muʻa ʻa e fakafetaʻi ʻoku mau ʻoatu, makatuʻunga ʻi hoʻo ʻaloʻofa. Laumālie ʻa e houʻeiki, kae pehē ki haʻa matāpule. ʻE ʻOtua, ki he ongo setuata, faʻahi fale ʻa fafine, mo e faʻahi fale ʻa tangata. Talavou pea mo e finemui, aʻusia ʻemau fānau, mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Koeʻuhi hā foʻou hoʻo ʻofa ʻi he ʻaho kotoa pē. Ka ke ʻaʻahi mai ʻe ʻOtua, ka mau ongoʻi ko e kau tuʻumālie kimautolu, koeʻuhi pē kuo mau utu ʻi he meʻa naʻe ʻikai ke mau tō taʻu ai ʻe ʻOtua. Tamai mafimafi, mau lotu mo kole ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e kāingalotu ʻa kinautolu ʻoku nau ʻinasi ʻi ha faʻahinga fokoutua, ʻe ʻOtua, ʻi falemahaki na, taha ʻo kimautolu ʻoku mau kapai ki he ʻAfiona. Kae pehē ki siʻi ngaahi fāmili ʻe ʻOtua ʻoku ʻi ai ha faingataʻa fakaeloto, fakaeʻatamai, fakaesino, fakalaumālie, ʻoku mau lotu mo hūfia kinautolu ki he ʻAfiona. Tamai mafimafi, mau lotu mo fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e kaveinga kuo tuku mai he efiafi ko eni ke mau hūfia ʻe ʻOtua. Tokoni mai ʻe ʻOtua ke mau maʻu ʻa e kātaki lahi, ke mau fakautu mau. ʻIkai lava ʻe homau ivi, pea ʻikai lava ʻe homau poto ʻe ʻOtua, ke mau maʻu ʻa e kātaki lahi ko ia ʻo kapau ʻoku ʻikai ko e ʻAfiona te ke tataki mo ke maluʻi, pea ʻikai ngata ai ʻe ʻOtua, te ke fakakakato ʻa ʻemau ngaahi tōnounou. Tamai mafimafi, mau lotu mo tautapa ki he ʻAfiona. Ke ke tataki muʻa kimautolu ʻi he feinga lotu ni, pea pehē kiate kinautolu kuo aʻu atu ki ai ʻi he ope ʻi he ngaahi lotu fale ʻo Meheamoni, pea pehē foki ʻe ʻOtua, ki ha taha pē kuo aʻu atu ki ai ʻi he fonua ni kae ʻumaʻā e ngaahi fonua muli, mau tautapa ki he ʻAfiona, fai tāpuekina kinautolu. Mau tukulolo mo ke foaki ai pē ʻemau moʻui ki he ʻAfiona, ʻi he meʻa ngāue kimautolu ʻe ʻOtua, ka tau feʻao muʻa he maʻunga kelesi ni ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ʻetau kaveinga lotu ki he efiafi ni, ʻoku pehē ni hono fakalea. Ke tau kole ki he ʻOtua, ke tau ako ʻia Siope, neongo e lahi ʻa e mamahi, ka naʻe ʻikai hiki ʻene manako mei he folofola ʻa e ʻOtua. Seuke, neongo ʻoku ʻikai ke fakaʻangeʻange ʻa e mamahi, ka te u meʻe hopohopo pē, koeʻuhi ko e ʻikai te u fakataleʻi ʻa e folofola ʻa e tapa. ʻA ia Siope, vahe 6, hono kakato e lēsoni, mei he veesi 2 ki he 13. Siope vahe 6, veesi 2 ki he 13. Ko e ʻapiaki tokoni nounou pē, koeʻuhi ke fakalotolahi kiate kimoutolu, ke fakakakato ʻaki ʻa e fakaʻamu ʻo e kaveinga he efiafi ni. Fakanounou pē ke tau kole ki he ʻOtua, ke tau ako ʻia Siope, neongo e lahi ʻa e mamahi, ka naʻe ʻikai hiki ʻa ʻene manako mei he folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku meʻa pē ʻi he talanoa maheni ko eni kia Siope, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻi heʻena ʻoatu e niʻihi ko ia, falea ko ia he vahe ʻuluaki ko hono ngaahi foha, pea pehē naʻe huhuʻi atu ai pea mo Sētane. Pea neongo naʻa ne huhuʻi atu ai ka naʻe ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua. Pea naʻe fai leva ai ʻa ʻena fetapa ko ia hangē ko ia ʻoku mou maheni mo ia, pea ʻeke ange ʻe he ʻOtua ki Sētane, pe naʻa ne ʻi fē, pea ne talaange, naʻa ne ʻalu fano pē, pea ʻalu ki he ngaahi potu kehekehe. Pea hoko atu leva ko e fekau, ʻeke ange ʻe he ʻOtua ki ai, pe ʻoku ne ʻilo ʻa Siope, tangata haohao, tangata ʻoku nofo maʻu pē ki heʻene folofola, pea mo ʻene lotu ko ia ki he ʻOtua. Pea talaange ʻe Sētane ki, tala ki he ʻOtua, sai pē kapau te ne hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa Siope, ʻoua pē naʻa toʻo ʻa ʻene moʻui. Hanga leva ʻe he Sētane ʻo taaʻi ʻaki ia ʻa e faʻahinga fokoutua ʻo e kili, pe ko e mahaki kili. Tau fakafalea pē ko e hanga tāmaki. Mei hono vaʻe ʻo ʻalu ʻo aʻu ki hono ʻulu. Pea lahi leva e ngaahi fetalanoaʻaki ʻi he hoko atu ʻa e lēsoni ʻo fekauʻaki pea mo e lea ʻa e hoa ko ia ʻo Siope kia Siope, ko e hā e meʻa ʻoku ke piki ai ki ai, ki he ʻOtua kapau ko ena, ko e faingataʻa ena pea mo e hanga tāmaki ʻa e lahi kāfakafa ʻoku ne ʻi ai. Pea hoko atu e ngaahi kaumeʻa ʻe toko tolu ʻo Siope, nau tautaufetongi ʻi he lea pea mo e faleʻi ko ia kia Siope, ʻa e maʻu ʻa e tui pea mo e pipiki ʻa Siope ki he ʻOtua. Neongo naʻe ʻi ai e taimi ni naʻe hangē ʻoku ngalulu ai ʻa ʻene pipiki ko ia kia Sihova. Kae aʻu mai ko eni ki he vahe ko eni, vahe 6, hangē ko ia ko kapau te mou lau kakato ʻa e lēsoni, ʻoku mālie ʻa e fakamatala ko ia ki ai. Pea ʻi he konga ko ia ʻo ʻetau kaveinga ʻi he ʻaho ni, ʻoku hanga ʻo enginaki kitautolu, mo fakalotolahi kitautolu, ke tau ako ʻia Siope, ʻa e ʻikai hiki ko ia ʻa ʻene manako mei heʻene falala ko ia ki he ʻOtua. ʻE kei, ko e nounou ko e talanoa, fakanounou naʻe aʻu ki he ʻosi ko ia, naʻe toʻo ʻa e ngaahi fainga naʻe ʻi ai e toʻo e fānau ʻa Siope, mole mo ʻene ngaahi koloa, mo e ʻū ala meʻa pehē, ʻi he talanoa, ka naʻe kei piki pē ʻa Siope, neongo naʻe aʻu ki he taimi naʻe fehuʻia fakataha ʻe Siope pea mo e ʻOtua, ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻi he faʻa tali folofola ʻa Siope, ʻo toki fakahinohino ʻa Siope. Pea aʻu ko ē ki he ngataʻanga, mahino ʻi he talanoa, naʻe toe foki ʻa Siope, ʻo toe mālohi pē ʻene tui, makatuʻunga ʻi heʻene kātekina ngaahi faingataʻa kehekehe, koeʻuhi pē ko e ʻaloʻofa, koeʻuhi ko e mafimafi ko ia ʻo e ʻOtua. ʻOku tau feʻao mai he taimi ni pea mo e faingataʻa lahi, hangē ko ia tupu mei he Kōviti-19, ko e coronavirus, ʻo mafola ʻi māmani, ʻa ia kuo lau kilo e moʻui ʻa e kakai. kuo mole. Pea ʻikai ngata ai, pea hoko mai e ngaahi faingataʻa kehekehe. Pea ʻi Nuʻusila ni ʻoku tau fakafetaʻi koeʻuhi ko e lava ke tau malu, pea tau hā mei he Covid-19, ʻo makatuʻunga ko e malu ʻa e kau ʻaʻafonua mei he fai fakapotopoto ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e Palēmia, pea mo e Kapineti, pehē ki he Potungāue Moʻui, mo ʻenau fengāueʻaki pea mo kinautolu ʻoku leʻohi ʻa e ngaahi taulanga kae ʻumaʻā e ngaahi kau ʻaʻafonua ko ia ʻo Nuʻusila ni, pea ʻoku malu leva ʻa tautolu ʻi loto fonua, pe ko e kakai ʻi Nuʻusila ni. Makatuʻunga eni ʻi he kātaki, pea mo e fakapotopoto ʻo e ngaahi tuʻutuʻuni ko ia, pea ʻoku tau fiefia leva ai, lava ʻetau ngaahi feohiʻanga, lava ko ʻetau ngaahi fatongia kehekehe, ʻikai ngata ai, lava mo e fefonongaʻaki ʻo ko ia ki he ngāue, mo e tāpuni e ngāue, ʻoku lava lelei ʻa e ʻū meʻa ko ia. ʻO hangē tofu pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingataʻa ʻoku tofanga ai ʻa māmani. Hangē tofu pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingataʻa ʻoku tofanga ai ʻa māmani. Naʻe ʻi ai e fuʻu koniseti lahi naʻe hā mai he ongoongo fakatuʻapuleʻanga, ʻa e manumanu, pea mo e vakai mai ʻa e kakai ʻo māmani ki he fuʻu koniseti lahi naʻe hoko he tokāsinga kehekehe, feʻunga mo e toko 20,000 ʻa nautolu naʻe ʻaukolo ko ia ki he fuʻu koniseti ko ia. Lava atu mo e ngaahi kātoanga ʻi he fakaʻosinga e uike, kātoanga ko ia ʻo e Talite ʻo Waitangi, naʻe lau afe ʻa e kakai ko ia naʻa nau ʻi ai. ʻI he vakai mai ko ia ʻa māmani, ʻa ʻenau fakatumutumu mo ʻenau manumanu. Pehē ange mai ko nautolu ē ʻa e faingamālie ʻoku tau ʻinasi ai kitautolu. Ka ko e ʻuhinga naʻe pehē ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano faingataʻa. ʻI ai hano faingataʻa. Ko hono faingataʻa, ko e pau ke taʻofi kitautolu, neongo ʻoku tau fie folau ki Tonga, neongo ʻoku tau fie folau ki he ngaahi fonua muli, ki he ngaahi ʻakisia, pe ko e ngaahi mali, pe ko e hā e ngaahi kātoanga kehe. Tau fetaulaki kotoa mo e ngaahi faingataʻa ko ia. ʻI heʻene tuʻu, ka ʻoku ʻikai lava ʻetau fefolauʻaki, pea ʻikai lava ʻetau feʻahiʻahi holo ki he ngaahi fonua kehe, koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni kuo pau ke maluʻi ʻa e fonua. Ko hai e fonua? Ko tautolu ia. Pea ʻoku tau fakafetaʻi, tau kātekina e ngaahi faingataʻa ko ia, koeʻuhi pē kae lava ʻa hotau maluʻi. ʻI ai e kiʻi paloveape he lea faka-Tonga mo meʻa, ko e filihia mo ʻElili. Fakamolemole pē ʻoku ʻikai ke u fie ʻiloʻilo atu ki tahi hangē ko ia ko kimoutolu taukei ai. ʻA ia ko e tokotaha ʻoku ne lava ʻo fai ʻa ʻene fāngota ʻi he maʻu ko ia ʻo ʻene ʻElili ko ia ʻaʻana. Ka ʻi ai e taimi ʻoku haʻu maʻu ʻElili he ʻuluʻulu, ko e feituʻu faingataʻa ʻa e ʻalu ko ia ki ai. Pea ʻi ha taha ʻohovale kuo hake ha peau ʻo ne hanga ʻo filihi ʻa e tokotaha fāngota, ʻe ʻikai hanga ʻe he tokotaha ko eni ʻo tukuange ʻene foʻi ʻElili. Neongo hono faingataʻa, ʻe filihi pē ia ʻe he peau pea mo ʻene foʻi ʻElili. Naʻe pehē ʻa Siope, neongo e faingataʻa naʻe ʻiate ia, hono filihi ia ʻe he fili, pea naʻe piki maʻu, hangē ko e kaveinga ko ia ʻoku tuku mai he efiafi ni, ke tau loto ʻo kole ki he ʻOtua ke tau ako meia Siope, ʻa e ʻikai hiki ʻa ʻene manako mei he folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku pehē ʻa e fakalotolahi atu kiate kimoutolu, neongo e faingataʻa, ʻikai lava ʻetau ngaahi maʻunga kelesi, hā fua e meʻa kehekehe. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi founga kehekehe kuo mou ngāueʻaki, ʻoku tau fakafetaʻi ai. Fiefia lava e lau ko e Sāpate, lava ʻetau hiva, lava fakahoko ʻetau maʻunga kelesi he Sāpate, ʻoku tau fiefia. ʻIkai ngata ai, ko ʻetau fatongia pē he siasi. Lava ʻetau ngaahi fatongia, ʻetau ngaahi kaungāʻapi, lava ʻetau ngaahi fatongia ki he ngaahi fāmili, kae pehē ki he ngaahi kupu fekauʻaki kehekehe ʻo kitautolu ʻi Nuʻusila ni pea mo e kolo ni ʻi North Shore, ʻoku tau fakafetaʻi lahi ʻoku lava kotoa ʻa e ngaahi fatongia. Ko ia ʻoku ou fakalotolahi kimoutolu, tau lotu, tau lotu ʻo kole ki he ʻOtua. Koeʻuhi ke tau loto lahi, ke tau ako he faingataʻa ko ia naʻe aʻu ki ai ko ia ʻa Siope. Moʻoni ʻa e himi ko ia naʻa tau hiva ai, ʻa kitautolu. ʻI he ʻave ʻetau fai e lotu, pea hapai hake mo ha moni, hapai hake mo ngaahi fāmili, hapai hake ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē, palēmia, mo e fonua, pehē foki kiate kinautolu ʻoku ʻikai te tau lava ʻo aʻu ʻo fai ha tokoni ki ai, tau ʻi ai e kakai kehe ʻoku nau fakaaʻu e ngaahi tokoni ko ia. Ka mai niʻihi ʻoku ʻikai ke nau maʻu ha maʻunga tokoni, hangē ko ia ko kitautolu ʻoku tau ʻinasi ai. Pehē foki ko hotau fonua ki Tonga, ʻikai ke ngalo ʻa e tuʻi mo e houʻeiki fonua, puleʻanga, kae pehē ko hotau ngaahi fāmili mo hotau ngaahi kolo, ke mou manatuʻi ke kau ia he lotu. He ʻoku ʻangeʻange ʻenau lotu mai kia tautolu mo e lotu ʻoku tau fai atu ʻe tautolu kiate kinautolu. Ko ia, ʻa e kiʻi poupou, fakalotolahi kiate kimoutolu ʻi he folofola. Te u fakamanatu atu e kaveinga ke tau kole ki he ʻOtua, ke tau ako ʻia Siope. Neongo e lahi ʻa e mamahi, ka naʻe ʻikai hiki ʻene manako mei he folofola ʻa e ʻOtua. ʻE kaveinga ia ʻi he efiafi ni. Kātaki ke tau hiva he 624 ko e himi, 624 ko e himi, ʻoku kātaki ke tau hiva. Siʻi kāinga ongosia he fononga ki he langi, fai pē homou fatongia, ʻoua ʻe nofo pē mo tangi. Siʻi, ko e leʻo ʻo e ʻEiki ʻoku fanafana mai, te mou mālōlō ki langi ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. Ke mou kīkītaki atu, ʻoua ʻe fiu he faingataʻa. Lau ʻa e tohi ʻo manatu ki he kau fononga muʻa. Naʻa nau maʻu ʻa e talaʻofa, naʻa nau ngāue pē ki ai, ʻo nau mālōlō ki langi ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. ʻOi seuke, ʻa e mamahi ʻa e kakai naʻe lotu muʻa. Naʻe sipiʻi, manukiʻi, tutu mo kilisi ua. Ka naʻe ʻikai ke nau foʻi, naʻa nau maʻu ʻa e palōmesi, ʻo nau mālōlō ki langi ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. Veesi fakaʻosi. Mālō ʻEiki hoʻo ʻofa he kakai mamaʻo fau. ʻAlu, ʻalu pē ʻi mala, toki tau he monū. Taʻeʻaloʻaloa ai pē, te mau lave pē ki ai. Te mau mālōlō ki langi ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. 163, ko e himi 663, tau ʻi. Tau meʻa. Tama ʻe ngalo ʻafē nai, ʻa ʻo ne tō ʻa e afā. Ka ne mei muʻa he matangi, vaka ne ʻikai tauala. Ka ne fafana ʻa langi, mo vili atu ki muʻa. He ko e kau matatali, te nau aʻusi fonua. Sila ki vai pea ʻuli ngaholo. He kuo tō mai ʻa e mui matau. Veesi 40, ka kuo ʻosi ʻi matangi ʻikai ke heka peau. Fuʻu tafitonga ʻa langi, ki te fonua ʻe mataʻu. Taʻane moʻoni ʻa langi, hono lelei ke ʻūkuma. Pau ki he kau matatali, te nau aʻusi fonua.